Hnub no yog ib hnub peb tuaj ua si na, nyob nyob tsev ces hnub no kuj sov thiab nws tshav ntuj thiab. Ces yog no ces peb ob khub niam txiv peb vam pheej tuaj mus nuv ntses ua si, tuaj nram zos tuaj rau qhov no deb kawg thiab na. Ces tom no kuj yog hav iav thiab tej no kuj tsis muaj neeg nyob thiab. Peb nuv ntses ntawm tus dej no ces yeej zoo kawg li thiab, tus dej no loj na. Ces ntses kuj muaj ntau ntau yam ntses nyob rau peb no. Tus dej no nws yog ib tug dej ntses qab tshaj, nws muaj ntau ntau yam ntses na. Nws muaj ob peb yam ntses hauv no, salmon tej los yeej muaj tib si na. Ces tam sim no txog caij uas peb tseem los mus ci nqaij noj, peb yuav noj su ntawm. Ces coj hnub no peb kuj, vauv nkawd kuj npaj tau nqaij npua teb thiab tawv npua teb thiab ntses ncu thiab, ces ncu tog raj tib si na. Ces peb tseem tab tom yuav npaj su noj na, ces tej zaum yuav qab na. Ces no koj tab tom ua su los yog? Koj tseem muaj tog raj thiab ncu ntses tib si, hnub no qab yog? Ho ntawm ko ces tav npua teb thiab yog? Ub, tawv tuab kawg thiab na yog, tawv npua teb na yog. Rau qhov tias lawv tsis txawj dob ne. Ces kab tias li cas no peb tuav su hnub no ces tej zaum yeej qab tsawv ntawd. Tab sis hnub no ib nyuag muaj cua me ntsis, muaj cua me ntsis tsam no muaj cua lawm, tab sis txawm li cas los yeej ok. Peb nuv ntses hauv no los yeej tom ntses kawg thiab, muab cov ntses hauv tawm. Peb nuv tus dej no mas dej zoo zoo, dej tshiab tshiab na, ces ntses mas yeej qab kawg os. Tus dej no peb nyob nram peb tuaj 3 xuab moos mas thiaj tau thiaj tuaj txog no na. Mas yog no hnub no nuv ntses kuj tau ntau kawg thiab os. Ub, loj nkaus luaj nkaus pom vas ntag. Tsam no nws tsis tshua tom lawm. Peb nuv nkaus xwb, nuv kab nkaus xwb na. Ces tsam no nws tsis tshua tom lawm rau qhov tias tej tav su lawm ces nws so lawm tsis tshua tom. Ib ntsis saum no ces tej zaum nws mam tom na. Nqa tsis tau li, ntau os. Hnyav dhau ces loj thiab. Cov ntses tam sim no cov ntses tab tom qab na, cov ntses tsis tau nte qe. Ces dej txias txias, dej zoo zoo no ces cov ntses no yeej qab. Yog koj noj lawm ces yeej tsis nco qab tej ntses tim tom tej tim tej li na. Tsis nco qab Nplog teb, tsis nco qab Nplog teb, Thaib teb dab tsi lawm, noj ces yeej qab ib yam li tej ntses. Thiab nram no lawv kuj ua chaw ua si, tuaj tso nkoj nram no. Ces yog thaum lawv tso nkoj no los lawv kuj caij nkoj tuaj nce toj no nce qhov no rov qab lawm saud thiab. Tam sim no lub caij no pem no tseem no no na, nplooj ntoo tej twb tsis tau hlav thiab. Nplooj ntoo nyuam qhuav pib nthawv zoo li yog nej pom no thiab xwb, yeej tseem no, hnub no tseem no heev os. Ces yog hais tias no li no xwb no ces hnub no tsis tshav ntuj thiab, ces hnub no ces ntoo tej los tseem tsis tau hlav nplooj zoo thiab. Tag nrho lub rau hli no no ces tej zaum ntoo hlav nplooj zoo os. Ces cua loj loj thiab, ces tam sim no peb tuaj plaub leeg ib tug tsis mus nuv ntses ntag lawm. Ces yog no ces peb tseem yuav npaj rau mov noj. Peb nyob teb chaws no peb tuaj laij ces peb yeej tuaj noj li no xwb tiag. Ces tseem rau mov noj. Ces qhov pem no ces pem ncauj kev peb tuaj na, peb tuaj pem no xwb. Ces qhov no rau nram peb zos yog 3 xuab moos thiaj li txog na, ces 3 xuab moos nkaus. Ces tag kis no 4 moos sawv ntxov xwb peb twb tuaj lawm. Ces peb tuaj txog no 7 moos ces peb tab tom nuv ntses. Ces nws tom ceev ceev ob peb tug ntawd xwb ces nws rov qab tsis tom lawm tsam no. Ok, zoo siab uas kuv thaij me ntsis no rau nej saib xwb es zoo siab nej sawv daws pab saib thiab. Peb mam sib ntsib dua ib pliag no.